So naimbag nga rabi tayo manen gagayem ken kakabsat maysa nga na bentisyonan nga rabi itumunggal maysa kada tayo itay manen manggigan dagiti nauuneg sasaot ti Dios nga makakited manen iti biyag iti tumunggal maysa. Kem iti nga pundaway kakabsat pinpintas na tayo alam na tayo Good evening, kakabsat. Naimbaga rabi tayo amin. Kuya Bart, opening prayer. Okay, good evening once again, kakabsat. Kita sagbay tayo nga rugyan, dahito yung aramid, kita talik tayo man dahito, iti apo tayo nga namarswa. Kita let's pray. Amaming inilangitan, giyaman kami manin apo, dahito yung agundaway, ngayon tadbo kada kami, ngayon kapi ng iburay, kadigiti kakabsat, dahito yung sasaom, kita dawaten mi ti Santo Espiritu nga suna kadi ti mangi ted iti sirib kata kami tapno mai lawlawag mi nga nasayaat dagitoy nga passages ket ammok apo nga imbagami ti saom nga no tallo wenno upat ti titipon iti babaen iti nagan mo ket sika ti adday ti nagbabaitan mi ket apo italek mi ken ka day ti ngaramid ket sika kadi ti mang wan ti tumanggalmay sa kata kami habang i-share mi digiti revelasyon ti tumanggalmay sa kata kami. Italek mi amin digitoy babaen ti anak mo na si Kristo. Amen. Sige nga rod kakabsat, amok nga excited iti tumunggalmay sa ket kayat kuman nga rod nga awagan dagiti ates ken kuya nga isu iti kadwatay itatta nga mangilawlawag kadagitoy nga sasao ti Dios ket kas pinang welcome kanyada ken pinang imbitar kadagiti naduma-duma nga contacts kapamilya ken amin-aminen kakabsat isu nga irugik man nga rod manen agsubli ni Kuya Bart tapno inviten na dagiti contacts na kakabsat. Naimbag man na rabi tayo ng kakabsat, gayem kay kakabsat, kata kitay contact ni Jay Lapas, no, daman naka-tune in, kata naimbag rabi tayo amin, kata pagtuloy tayo agdengeg, ken mangi papuso, gito yung maintay mangigan, kata baga rabi tayo manen ako, kata God bless us. Sige, sarunok ni... Thank you, Kuya Bart. Nimet nga rod, Len. Good evening.
evening once again kakabsat. Pagyamanan mi unay iti panag kaaddayo man yan tatang oras na magbibuya kada iti topic review. Ket learn tay amin ken ag-enjoy tayo nga agdengeg kada iti insights iti tinunggal may sa kada kami. Ket i-apply tayo amin kakabsat na nyaman iti malen tayo tatang oras. God bless you. Sige, thank you, Len. Nimet nga rod, Ria. Sige. Good evening, kakabsat, ken Kristo, ket kablaawak man, dagiti naawis nga agbuya, kadating gundaway, as we have our topic review, ket adumanen iti masursuro tayo, babaen, kadagiti sasaon ni Apo Diyos, ket iko na ni Ate Len, dapat may apply tayo amin dagito. Ket alaak man dati nga gundaway nga, mangkablaaw kadigiti contacts nga na-invite, da Kayla, da Nicole, ijay pinili, kasamat ken ni Junile, ni Erica, ken ti ipag ko nga naawis nga makipagpaset ka dito nga topic review. God bless, and I hope nga buyain nyo dito aging gana nga malpas. So, good evening once again. DJ lang. Praise the Lord, Ria. Ket awagak man nga rod, iti maudi, iso ni Ate Ludel. Parabor ken kapya ayat ni Apo tayo nga Kristo ti adaamin kada tayo itatta gagayem ken kakabsat ko ken ni Kristo ket kablaawan kayo mat iti naimbag nga rabiyo ket adatay manen itatta nga agmaymaysa nga mangitultuloy iti detoy nasantuan nga sarita iti Dios nga dakkel unay nga talaga nga deto iti makatulong kada tayo di naun-uneg pay nga intay pinakirelasyon ken ni Apo tayo nga Hesukristo ket kablaawak nga ro digiti contacts nga datang man nga nakatune in tata agbuybuya ken nagdingdingeg ket gusto di kunadala unay nga nagpintas nga deto itin payong ibiyag nga iti inaldaw-aldaw nga panagbiag tayo kadagitoy nga revelasyon ni Apo tayo nga Dios iti detoy nga panel review. Sige, thank you very much, Ate Ludel. Ket alak mamet dati nga gundaway, kakabsat nga thank you met kadagitay na invite ni Levi di ka kataban, ken adada digitay ka pamilyana. Ket i-enjoy tayo lang dati nga rabii ta napnuan nga rod detoy iti sasao ti Dios nga maibiyag tayo iti inaldaw-aldaw. Ket saan ko nga rod nga pabayagenen kakabsat, kain tayo nga roden iti main nga topic tayo to be discussed. Ket ti pagdidiskussan tayo kakabsat ket grow in the body of Christ. Ket adda iti key text na deto nga pagsasaritaan tayo nga kabsat ket masarakan iti 1 John 1:3. Ket kayat ko man lang nga ibasa iti Ilocano kakabsat wenno both English ken Ilocano tabakano addamet ti agbuybuya nga foreigner dita wenno anya is kunana iti 1 John 1:3, we proclaim to you what we have seen and heard, so that you also may have fellowship with us. And our fellowship is with the Father and with His Son, Jesus Christ. Ket ti Ilocano na kakabsat, tapno mas lalo tayo pa'y nga maawatan, kunana nga rod, ibagami, tinakita, ken nanggegmi, tapno mairaman kayo met, iti panaki kadkadwami iti Ama ken ni Hesukristo nga anak na. So detoy iti key verse nga nausar iti Wednesday iti pinang topic ni Brad Doming kanya tayo iso nga itata isumot ti pagdidiskussan tayo ta adda iti tallo nga challenge nga impaay na kada tayo ket mas lalo tayo nga maaawatan babaen kadagitoy nga panelist nga us-usaren iti Apo. Isu nga itata adda iti umuna nga challenge kanya tayo kakabsat
Ket ti challenge number 1, kunana ditoy grow in spiritual relationship. Dumakkel iti na in spirituan apan panakirelasyon. Kat kayat ko lang man nga ibasa kakabsat detoy challenge number 1 kunana ti spiritual a relasyon ket nakabatay iti kinapudno, kinasanto, kinadalos ken kinalinteg ti Apo. Daytoy ket agnanayon ngem ti physical a relasyon ket nakabatay iti ayos ti lubong ken temporaryo laeng. Kumusta ti relasyon tayo iti Apo? Iti pada tayo a Kristiyano iti sabali a tao. Na espirituan kadi wenno physical laeng, ikagumaan tayo nga rod nga gunuden ken dumakkel ti espiritual nga relasyon kadaytoy ti gapuna nga inayaban na tayo ti Apo. Ket tapno mas nalawlawag pay kakabsat, awagak man nga rod ti umuna nga panelist tayo ni Kuya Bart tapno iburay naman met detoy nakaununag nga revelasyon nga agabuken ko ana. Kuya Bart. Okay, good evening once again, kakabsat. Lalo digiti nakatune in. Ket pudno na unay nga diskunanad toy iti application tayo nga dumakkel iti nasantuan nga pinakipagrelasyon. When nalawag nga kunanad toy nailawlawag pa yan nga no ti pinakipagrelasyon iti deti nga lubong ket naalisto lang when no na detoy ket temporary laeng at ti kayat nga sabi na temporary laeng ket hang detoy ket agbayag kas gapo at ti ilang agbayag ket di pinakipagrelasyon tayo ken ni Apo tayo nga Hesukristo. So kasano tayo nga iso dijay ko na challenge nga kasano tayo nga dumakkel iti pinakipagrelasyon tayo iti Apo tayo nga ken Apo tayo nga Hesukristo. Ket ti maysa nga wenno ito muna nga aramiden ti maysa nga talek wenno makipagrelasyon iti Dios ket iso iti sumurot wenno sumurot iti pagayatan na. Kaslamit iti maysang anak, iti maysang ama nga dapat ket tungpalen na no ana dagiti bilin iti amana no dito yung lubungan. So kastamet iti aramiden tayo iti Apo tayo a Dios tapnon no DJ nga relasyon ket napintas haan nga maputol wenno hang mapukaw no diket di dumakkel kasi kung dumakkel no kayat nga sa nga dumakkel ket umasidig tayo kanya na at katapnon no daytoy nga relasyon ket tumibker ket digitoy babaen iti pinangramid tayo digiti pagayatan na ket no digiti no anati ibilin na kadigiti mabasbasa tayo iti sasauna dapat iti ket isu iti pang kitan no kasano ti kinatudyo tayo nga mga ramid kadigiti iti paramid iti Dios kato tayo. Tapno no deta nga relasyon ket tubibker isu ti dapat nga aramiden tayo agtuloy tayo laeng nga mga ramid kadigiti pagayatan ni Apo Dios tapno no hang mapukaw wenno hang maputol deta nga relasyon. So DJ lang kanya sis Mia. Sige kuya, agyam naklaunay. When agpaiso kakabsat nga pinakitak ti jay nga explanation ni Kuya Bartket. Detay haan nga agsardeng nga agtulnog iti Apo. Tapno dumakkel ti panakirelasyon tay ken kuana. Sige nga rod, denggen tay mga rodmet iti kapanunutan iti nauneg nga insight met ni Sis Ria. Iya, nakamute ka din. Sorry.
Sige, praise the Lord. Okay, thank you, Ate Mi. So, dati mat challenge number 1 kakabsat ket dati nga ko na iti nga grow in spiritual relationship or ti Ilocano na ket dumakkel iti na in spiritual a panagkirelasyon kani ako. So, tay ko na kon first in lang mi talaga ket dati iti kayat ni Lord wano ni God nga maadan tayo iti relasyon tay ken kuana. Ket dati nga relasyon ket dapat pa nga mas umuneg so kasano. So dati tay ngamin no makita di obedience namin ken kuana through di pinagtake ta iti word ni God, quiet time pa lang iti bigad, ket adal giti instructions na wano commands na. Ket no once nga yung obey tay detoy, nga dan iti pamati ken ayat nga obraan dati ket umun-unod met iti panakirelasyon tayo ken ni Apo. Ken di maadan tay talaga iti intimacy ken ni Lord kasi di nga rod acknowledge tayo lang we are nothing, no awan ni Christ iti panagbiag tayo talaga ket meaningless or hopeless iti may nga tao. So deto ikagumaan tayo nga mas tumubker tayo kunan ni Kuya Bart ken dumakkel iti na spiritual nga relasyon tayo ken ni Apo Dios. Ken DJ kasano nga rod nga maipakita nga ni Jesucristo ket agbiag iti biag tayo kuno personally kanya ket iti biag ko through kadagiti tattao nga naka surround kanya or even kadagiti kaobraak kas pagarigan. So dapat ket makita da DJ identity nga siya ket may isang anak ti Dios which is dapat makita iti action, makita iti panangubra, iti pagayatan ni Apo. So dapat hantay nga ibain dati kakabsat ken mas lalo tayo pa nga maging bold kasi addaan tayo talaga iti relasyon ken kuana nga dapat ket maka-encouragement iti sabali nga tao nga makipagrelasyon or awatan dadagiti nga sasao ni Apo Dios kanya tayo nga i-share tayo met iti sabali nga tao. So DJ lang kanyak ate. Sige, praise the Lord, Ria. So, istula unay, dijay, ngeman nga agtinag, nga knowledge lang, no diket di, dijay pinang niaplikar ken intimate relationship ken ni Christ, tapno aggrow tayo nga talaga iti spiritual nga panakirelasyon ken kuana. Sige, hangko nga rod pabaya kenen, ket baka excited nga talaga deti sumaruno, iso ni Ate Lidel. Praise the Lord, mga kakabsat. Nakapimpintas nga talaga unay dito aya, dati may panggap iti tayo, panagdakkel iti relasyon tayo, kan Apo tayo nga, Jesucristo. So, kanyak met dito nga challenge, sustula unay di imbaga da Brad Bart, ken ni Sis Ria, itatay aya, nga masapol nga ti mawat, ken Apo Jesucristo, ket kailangan nga tarigay-gayen iti dumakkel, iti na spirituan nga, nakarelasyon kanya na, ket nakita nga talaga ditoy DJ gusto nga kasano ba nga makita kanyak DJ relasyon ko when intimacy ken ni God ket DJ ba kasanok ba nga DJ naragsak iti puso nga makifellowship kanya na nang nangruna iti nga sapa paylaing iti bigbigat aya ket pinag-attentive ti heart ko ken DJ joyful ko nga agdingeg DJ revelasyon na tapno kas taket maadaanak met iti ragsak nga mangi-apply wenno mga ramid kadigijay nga ibagbaga na kanya nga isun iti obraek na insigida haan kun dapat nga ibaybayag pay no diket dijayen masapol nga aramidek nga insigida ken kas dito punana nga talaga nga ti pinagtungpal no ti pinagubay nga mga ramid kadagiti pagayatan na nga kankanayon awan DJ kumawa oras nga haan nga agliday no diket siraragsak nga kankanayon laeng tababaen nga talaga detoy nga pinagaramid nga iso ti makay-ayo iti Dios iso iti mangpadakkel ken di kunan ni Bart itatay nga mangpauneg nga umuneg uneg tumibtib ker iti relasyon ko kenya po tayo nga Jesucristo ken kastamig di imbaga na ngamin dito ya kasano nga may pakita kadagiti pada nga tao wenno diti pada nga Kristiyano
So normal mat nga talaga no ada relationship nga talaga kan apo tayo nga Dios kat kastimat iti panakarelasyon te kanya na maipakita tayo nga talaga DJ love ken DJ compassion nga inted ni Christ nga inawat po kanya na nga kastimat iti maipakita nang nangruna kadig iti hamping nakamamu kan apo Dios kat DJ haan nga agked-ked wano DJ na in aramidek amin yan nga kabaelak nga maidanon kadakwada DJ na imbag nga damag which is DJ gospel nga deti nga talaga imangipakita nga addaan iti relasyon ni Apo tayo nga Dios di pinangipaduyak-yak ken di haan nga ihimot nga talaga nga ited kadakwada detoy nga relasyon nga adda kanyak ken Apo tayo nga Jesucristo. So DJ mat lang kanyak sis Mia. Sige, Ate Ludel. So, right attitude of the heart, gayam, aya, ti may isang mangpadangkel iti spiritual nga relationship ken excited nga mangi-apply kadag iti revelasyon. Sige, kung nga pabayagin ang kakabsat, ayabak man nga rodmet, iti maudi ni Len nga mangiburay kanya tayo. Dito revelation na. So, good evening once again. So, Shakmat iti number 1, grow in spiritual relationship. So, nakita ko mo iti kakabsat nga this is really the purpose or didingarod nga kamay nga ma-share kadag iti padang tattao no at siya iti gospel nga iti rason no apay nga ano tayo create ni God kat tapno nagkaroon tayo iti spiritual nga relationship ken kuana. So dito iti very purpose no apay nga God created us. Tapno no kastakit hindi nga rod makipag-relationship ken kuana iti nauneg nga relasyon. Ket kanyak bet kasanok karod nga kuna natin kami ket kasanok nga padakilen pay iti na spiritual nga relasyon ko ken Apo tayo a Dios kasi dito iti nangiyaban na kanyak to have relationship with Him. So ado dagiti dagiti ways nga kakabsat tapno kasakit dumakkel iti relationship ko ken kuana. Ket naibaga tay ni Kuya Bart nga kailangan nga talaga haan dapat nga ag-stop iti panang serbi kin Apo tayo a Dios no diket di nga rod tuloy-tuloy lang talaga awan dapat iti mamisan nga nga tas para iti pakagloryaan ni Apo tayo a Dios ken even DJ nga talaga nga kailangan pa nga talaga nga DJ paunigid pa nga talaga iti intimacy kin Apo tayo a Dios tapno kastakit it is natural lang kanyak nga nga isurote isuna awan iti nadagsen nga nga te karkargaek iti panag obiko ken kuana no diket di nga rod ada DJ DJ ragsak ko nga talaga nga panag follow ko kay Christ and even DJ nga rod nga kailangan dumakkel nga talaga pay iti ti pamatik kin Apo tayo a Dios tapno no kastakit haanak nga tay agkaroon iti DJ panag dua na nyaman iti aramidek para iti pagayatan na so nga DJ kakabsat kailangan nga talaga paunigit pa nga talaga iti relationship ko ken Apo tayo a Dios tapno no kastakit tuloy-tuloy lang mo iti iti panag serbi ken kuana. So DJ lang matkanyak ato ni. Praise the Lord, Len. Alakit intay nga rodman iti challenge number 2 nalpasan ti challenge number 1. So intay nga rodman ti challenge number 2 kakabsat makita tayo met dito iti kunana iti grow in spiritual unity. Dumakkel iti na spiritual panagkaykaysa. So babaen laeng iti pudno nga panangawat ken Apo Jesucristo iti puso ken iti biag tayo nga nakikamay sa tayo ken kuana ken na espirituan abagina kumusta ti relasyon tayo ti Apo ti bagi ni Kristo wenno kadagiti kakabsat tayo iti pamati addan tay kadi tinananay nga panagkaykaysa no awan pay ikalikago tayo ngarod nga maaddaan iti na espirituan nga panagkaykaysa babaen ti pudno nga panagkamang
tayo iti Apo. Sige nga rod kakabsat, medyo alanganan tayo ba ti oras ngem ala, haam ko nga pabayagen ala dati man nga gundaway ket ni Ria ti umuna nga mangi buray kanya tayo dati revelation na. Sige, thank you Ate Mia. So, sige, dati challenge number 2 kakabsat ket di umuna pa lang amin nga kunan itoy babaen laing ti pudno nga panangawat ken Apo Jesucristo ti puso ken ti biag tayo nga makikamay sa kenkwana. So usto launay nuance nga talaga inaccept tay talaga ni Jesus Christ iti panagbiag tay ket normal lang agkaron tay ti willingness nga mang-follow iti pagayatan na which is DJ as a body of Christ ket DJ pinang i-proclaim iti sasauna iti kinaimbag ni Apo Jesucristo iti tumunggal may sa kanya tayo nga naka-receive iso nga kailangan tayo nga i-share iti sa balita nga tao tapno iti kasta ket ma-experience na mo iti joy nga like experience tayo tatta. So DJ as encouragement kakabsat ket let us continue to share DJ gospel wenno sasao ni Apo Dios iti sa bali nga tao. Ken adantay lang talaga itiragsak ken pamati nga mangubra kadagitoy. So praise the Lord. So DJ lang ate. Thank you, Ria. Praise the Lord. So, mapantay man nga rod, ti sumaruno ni Ate Ludel. Sige, sakmat kanyak nga challenge number 2 aya, DJ Green Spiritual Unity nga rod. Nugayan talaga nga naunay iti relasyon ko kay naapo tayo nga Diyos ket mailayon mo't nga talaga nga addaan ako ni tidakkel nga na spiritual nga pinagkikaykay sa kanya na makita ka talaga dito DJ no kasano akba nga makimagkaykay sa kini Jesucristo no anak ada iti laman iti anak ti panunot na kastamit dapat iti laman iti panunot ko ken iti puso isong awan sa bali no diket DJ ti heart nga talaga ket about the gospel nakas ko na ni Sis Ria itatay nga talaga nga haan nga dapat nga para kanyak laeng no diket ang maiburay kumet talaga iti digiti daduma pay nga tattao nga talaga so daytoy ket na impapuswan nga inak aramiden iti inaldaw-aldaw nga talaga ken kastamit ken normal nga talaga no adda DJ pinakimay sak kinigat ket masapul nga addamot iti pinakikaykay sak iti padak nga Kristiyano DJ may nga talaga tigol nga awan sa bali no diket DJ win souls nga kuna tayo nga rod nga maiya si degda ken Apo tayo nga Dios ket may sahaan nga dapat nga DJ agistap no diket no sangapada nga daytoy kiyan ti panunot ket haan nga haan nga DJ no diket kaya to nga sawen ket DJ alisto iti pannaka maipadamag kadeti pagayatan iti Dios nga agdaan ti maysa nga panunot ken pamati ken Jesucristo nga mangi padamag iti detoy nga kaya na nga maamuan ti kaaduan DJ pudno nga relasyon ken Apo tayo nga Dios through the gospel. Sige, thank you, Ate. Thank you, Ate Ludel. Mapantay man nga rod matdenggan iti revelation ni Len kadeti challenge number 2. Kakapsat, so good evening once again. So sakmat number 2, grow in spiritual unity. Kuna na ito. So ito nga challenge nga talaga ket napaka-importante nga datay amin nga talaga ket as a body of Christ ket agkaroon tayo iti unity. As one body nga dapat ket agitinulong tayo nga mangi proclaim iti pagayatan iti Dios. It is the gospel nga kuna tayo kakabsat nga kanay nga isu iti tayo ti i-share tayo kadagiti tao. Ket kasakmet personally bilang anak ni God, may isang disciple ni Christ. So di nga rod karon dapat DJ willingness nga talaga nga mangubra iti
will ni God nga karoon na DJ joy nga talaga nga hanak dapat nga tay kung baga DJ nga ron di heart nga talaga kadi heart ko ket right dapat DJ before the Lord nga kasi no kita kanin ket talaga nga in fact personally ket awan DJ heart ko nga ana ag serve ni God ket makipag-participate na kitibody parang mairamraman nga talaga the whole body nga ana. So, nakikita ko ito kabsat ka talaga nga kailangan nga talaga nga ayusin nga yung heart, magkaroon talaga ng ano ng spiritual unity nga talaga to the body na makipag participate in the work for Christ. So, di lang mat kanya kakabsat. Sige. Mapantay nga Ruden, iti biyag ni Kuya Bart. Isumet ti mangilawlawag, maanyaman, di kiti nakita na kadati nga challenge. Number 2. So, kanyak met ket deti grow in spiritual unity when dumakkel iti spiritual nga panagkaykay sa ket ti as a body of Christ nga talaga no DJ naimpakuswan DJ aramid ket dapat nga maki kaykay sa iti may as a body no ana DJ part ko dapat ket aramidek no anaman ti hanga dete kasagit ang ti makisisiasi no diket dino DJ dana spiritual nga pinakikaykay sa no ana iti napagnamungan wenno ana ti pagayatan ti may isang as body of Christ dapat aramidek so hanga ti doana di kaykayat lang no diket di iso nga ko na pinakikaykaysa kasi tapnon no naurnos ti may isang bagi dapat ket sang kamay sa ti panunot aramid ken di amin nga gunay ket dapat ket ag maiyan natog amin iti pagayatan ni Apo tayo Jesu Kristo kasi ti kasete tatapnon no kuna nga rod nga di sa una nga di John 55 nga apart from me you can do nothing wan aramidan tayo na awan isuna nga dapat nga mangiturturong kada tayo so kas may isang anak na ket dapat ket daytoy iti mapasama ko nga ti binagkaykay sa ti tubong galmay sa iti na espiritual nga panag. So DJ lang kanyak sis Mia. Praise the Lord, kakabsat. So nangyagan tayo ti nakapinpintas nga revelasyon dagiti ates tayo ken kuya iti dayto nga challenge number 2. So mapantayo nga rod na 10 kakabsat iti maudi nga challenge nga kunan iti grow in spiritual life. Dumakkel iti na espirituan a panagbiag. Tibiyag nga espiritual saan na pagayatanen ti basol. Kumusta tibiyag tayo nga maiparangarang iti Apo, makita na nga ta nga agbibiyag tayo iti lawag wenno sipnget. Iti kinalinteg na wenno iti basol. Ikagumaan tayo nga rod iti agbiag ken dumakkel pay iti na espirituan na panagbiag tapno babaen ti panagbiag tayo kadagiti nasantuan panangibiyag tayo kadagiti nasantuan sasao ti Apo. Nagpintasan gagayem kan kakabsat dati challenge number 3 nga isu nga talaga ti maka-challenge kanya tay tatta ket tapno umay mangiburay dati manen revelation na awagak nga rod ni Ate Ludel. Sige ko dimning manin kakabsat aya dati ti maudin nga challenge katag paiso di ko lang sismiya nga nakapinpintas nga challenge tati gayam maadaan ti dakkel nga na espirituan nga pinagbiag ket deto gayam DJ naminsan metten nga nabalbaliwan iti way ti pinagbiag ko no haan man physically pero DJ nga rod character won DJ attitude nga kayat ni God nga makita na kanya tayo nga kas iti adaken Apo tayo nga Hesus Kristo. So dito'y ko nga nakita nga iti may isang imawat kina po tayo nga Hesus Kristo ket saanin nga agbibiyag iti basol no diket yan iti panunot ket iti puson ket kang kanayon ni agad aramid DJ
nadalos iti imatang iti Diyos nga makaayayo kanya na. So kanya met personally dating ti makita ket victorious na kon iti amin nga ti biag iti kasipngetan haan na kon nga dapat nga daytoy iti nakitkitain haan nga daytoy iti nakpatpatunaynayan no diket jay laeng napintas nga ken nalawag nga panagbiag kapo ken ni agpo tayo nga si Kristo ket no kastoy gayam ti adda ti heart ko ket amo napintasen kanyak DJ amin nga nang runaan ket ti prioridad ko amin nga areas iti life ko kat nilaeng Jesus Christ nga talaga kan DJ always nga maadaan akon iti DJ joy in serving the Lord nga talaga. So dito iti pakakitaan gayam nga no adda gijayan ay spiritual relation, grow in relationship, grow in spiritual unity, grow in spiritual life ket makita talaga iti napantasan nga resulta di pinag-obey kini God at iti complete di ba complete obedience, faithfulness nga kan kanayon iti pagayatan iti Dios. So DJ lang kanya kung sis Mia. Sige, Ate Lidel, praise the Lord. Ket intay man nga rod ti sumaruno, iso ni Sis Len. Okay, kakabsat. So, syakmat na dito number 3, grow in spiritual life. Ano na ito'y, so nakitakmat dito'y kakabsat, DJ panangibiyag nga talaga iti biyag kini Kristo. Kaya DJ nga rod nga awanan dapat iti kinarugit kanya, no diket makita dapat DJ kinadalos yung tibiyag ko. Ket nakikitakmat dito'y bilang disciple ni Christ, isang dapat ket dito nga talaga iti makita iti contacts and even iti sabali pa nga tao nga makita talaga iti no kasanok ba nga ibiyabiyag iti biyag ko kini Christ tapno kasta ket kung bakit maging ma-edify da iti biyag nga adaan na kini Christ ket nakikita ko kakabsat kailangan pa nga talaga nga halaing agpatingga nga tay ibagbagalang na di ket talaga nga DJ nga rot ada dapat iti DJ tuloy-tuloy nga panag-progress nga talaga iti panag-grow iti spiritual nga biyag ko haan laing nga DJ agpatinggalang ditoy nga amok lang nga ditoy no diket DJ nga rod nga kailangan ket more pay iti panagbiag ko kini Christ nga DJ nga DJ nga characters nga kailangan nga makita nga andaan kini Christ ket dapat ket matulad nga talaga DJ matulad ko being his follower. So, DJ lang matkanyak, Ate Mia. Sige, praise the Lord, Len. Kadayta naunog nga revelation. Ket mapantayo nga rod manen, sublianan ni Kuya Bart. Praise the Lord. Once again, Shakti Mangiburay net. Ket ang pudnula unay nga grow in spiritual life when no dumakkel iti spiritual panag biyag. So dito yung na-spiritual na panagbiag ket nalawag nga kuna ng di pati once that you receive Jesus Christ as Lord and Savior, the old has gone, the new has come. So ano ti baro? When no apay kasano kayo nga padakkelen. Dito yung spiritual na panagbiag. So tama di kay pinang ginebak tayo nga pinang surot when no pinangaramid. Again, ti number 1 nga kwadtoy ket may ti pinang ipakita ti pinag-grow iti na spiritual na panagbiag ket DJ pinang i-share dito nga biag iti sabali nga tao. Dito nga biag ket nga tantabasag ket aggapo ken ni Kristo ket dito nga baro nga biag ket dapat met nga maiburay iti
digiti hampay makaamam mo kanya na isong dijay ti number one nga mai aramiden ti may isang grow itin spiritual nga biyag ket agbalin nga kas example kadigiti hampay nga makamam mo iti apo tayo nga Dios ket ken hantay nga iimot no wenno ket di iburay tayo iti sabsabali pay. So, diyan lang, Sis Mia. Thank you, Kuya Bart. Ket awagan tayo nga Rodman, deto'y maudi nga panelist tayo. Iso awan sa bali no ni Sis Ria. Sige, praise the Lord. Okay, kakabsat, last na challenge nga tayo ko na ni Ate Lidl and it's very challenging nga naman kakabsat kasi dati ko na namin nga tibiyag nga spiritual sa napagayatan or pagayatan ti basol. So, pud nala unay kasi ti siya sino man nga umawat talaga kay ni Jesus Christ ket haanan nga agbibiyag ka dati nga panagbiag na which is DJ kinarugit wenno adaan wenno tay ano na ganan agbibiyag iti basol. Kahit ko lang i-share din 2 Corinthians 5:17 kakabsat ko na ij nga. Therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation. The old has gone and the new has come. So may isa nga baro tayo nga naparaswa nga dati nga biyag tayo kat mausar talaga for the Lord. Being holy nga dati nga rod agbyag iti nasantuan nga makayayo ken ni Hesus Kristo. So pag gumaantay lang kakabsat nga obraan datoy ngamin di ko nagtatay nga ti siya sino man talaga nga umawat ken kuan nagkataanan niya agbason. So kinadaan tayo iti napakumbaba nga panagpuspuso no adaman pay dagiti times nga haan or awan anan naganan tay awan iti self control ti bagay nga makaobra iti basol then we need to really repent to the Lord ken hantay nga obraan DJ ken diay maging spirit filled lang fear the Lord tapnon iti kastaket hantay nga agbasol ken kuan. So DJ lang ate. Praise the Lord, kakabsat. Nalpasen iti deto'y talo nga challenge nga naiburay kanya tayo dagiti kakabsat. Ket itata na yunak lang met kakabsat deto'y as a summary and application kadeto'y nga nanggigan tayo itata nga rabii. Ket adamet iti in-reveal kanyak ni God, babaen met laeng kadagitoy nga naindaklan nga sasauna. Ket kas makita kakabsat ket deto'y gayam iti mas nga i-value tayo. Deto'y spiritual nga relationship tayo ken kuana, deto'y panag-grow tayo ti spiritual unity, ken kastamet iti spiritual nga life. Ta deto'y iti kangrunaan tapno magunod tayo, deto'y biyag nga agnanayon. Tanuhaan tayo nga itultuloy ti panagtulnog tayo ken ni Apo Hesukristo, ken kastamet iti nauneg nga pammati, iti pannakirelasyon ken kuana, haan tayo nga magunod dagitoy. Ken kastamet iti panakikaykaysa tayo, iti Ama, iti nasantuan nga Espiritu ken iti Anak. Tadetay nga rod nanggigak idi Miyerkules ket kasla tay agasawa nga addaan iti unity, iti soul, iti body, ken iti spirit. Isu nga haan dapat maawan kagayem ken kakabsat, deto'y unity, iti Ama, iti Anak, ken iti Espiritu. Nga isu iti mangidaldalan kada tayo iti inaldaw-aldaw, tapno ti kasta ket kanayon tayo nga agbalaygi. Ken tim may sapay ket deto'y nga rod spiritual nga panagbiag. Taammo tayon nga itilaing kayat iti Dios kanya tayo ket agbiag tayo iti lawag. Gapu ta tinaawat tayo ket maysa nga lawag ni Apo Hesukristo. Ket ammo tayo nga ni Hesukristo ket nalinteg na santuan na dalos. Isu nga detoy met iti kayat na katay kunana kanayon tay nga mangyegan nga to live as Jesus live. Isu nga nagpintasan kakabsat detoy nga nangyegan tayo itang rabii ket dawatek ti tumunggal maysa nga maging excited tayo pay nga mga aplikar kadagitoy nga haan nga agtin naglaeng nga knowledge no di ket di makita iti inaldaw-aldaw
nga panagbiag tayo. So deti met tinakita kakabsat kadeti nga challenge when nga agtinag nga as summary and application. Itatta kakabsat tapno maspay nga agsubli dagitay pay detay no kitkitaan tayo nga mingket adda dagitay banag nga haantay pay gayam kasjay kauneg iti pan nakaawat tayo iti spiritual nga biag dawaten tay man nga rod ni Len nga isunat mangiburay kada tayo detoy gospel nga mangipresent kada tayo kunak man laengen tapno ti kasta no umuneg pay deti pan nakirelasyon tayo iti Dios. Take away, Len. Di kakabsat, so rin nga rabiin manin amin. So, idalan ko man nga rot kada kayo kakabsat, di tinaimbag nga damag, nga osren tayo metlaing da ito'y passage tayo tatang nga rabii. First, John 1:3. So, kunana ito'y ket, nga rod, ibagami, tinakita ken nangegmi, tapno mairaman kayo met iti panakikadwami, iti ama ken Heso Kristo nga, anak na, kunana ditoy. So, nakitkiyan tayo kakabsat, nalawag bet nga imbaga na ditoy, or no, iawaten tayo nga naluing kat, dito nga mensahe kat, it's all about our real relationship ken apo tayo a Diyos, ken iti love and compassion tayo iti padatay nga tao. Ket nakitkitaan tayo kakabsat ditoy, ket awanen iti kung baga DJ, makunkunang selfishness or self-centeredness, na diket DJ pagiging other-centered na panunutin nga talaga iti sabali nga dapat ket tinunggal may sa kada tayo nga talaga ket agkaroon iti nauneg nga relationship ken apo tayo a Dios ket nalawag kakabsat nga daytoy iti puon ken gapo no apay nga datayo ket agtultuloy tayo nga i-share iti sao ni apo tayo a Dios kasi nga amin tayo kat adda iti karbengan na nga agserbiken apo tayo a Dios nga datayo kat agbalin tayo nga eyewitness na maging testifier ni Christ iti amin nga tao isu nga kakabsat no anyaman dagiti mangmangigan tayo nga about iti gospel nga ma-share kanya tayo haan tayo kadin nga anang tangtangkinen iti panagpuspos tayo no diket awaten tayo daytoy nga naimpapuswan tapno no kasaket agro tayo iti na spiritual nga biag tayo ken di nga rod nga haan nga dayti nga gospel ket sa ulang no diket dayti ket talaga nga agapo ken apo tayo a Dios nga kailangan tayo nga obraen i-apply iti panagbiag tayo ket ti panag-anak dayti kakabsat ket as we share the gospel nga min ket talaga nga dayti ket dayti iti bunga iti personal nga relationship kay ken apo tayo a Dios ket daytoy kakabsat balin nga encouragement kanya tayo tapno no kasta ket mas ma-deepen pay iti relationship kay ken apo tayo a Dios haan tayo nga maging ignorante kadagiti sao ni apo tayo a Dios na diket more pay kakabsat nga adalin tayo iti word ni God. So, at kakabsat, ilit kay man marod iti may sang nga kararag as panang-accept tayo kan apo tayo at Diyos nga isuna iti Lord can Savior iti life. So, agpray tayo marod kakabsat. Let's pray. Kararag tayo. Amami nga nailangitan, pagyamanan mi, iti kinadakkel nga panagayat mo kada kami. Pagyamanan mi met o Lord God, iti panang sakripisyom, iti biag mo, para kanya mi nga tao nga managbasol, ket agrepent kami Panginoon, daw-dawaten mi nga, pakawanin na kami o Lord God, kadagiti nagbasulan mi. Ket tatanga oras, awaten da ka, nga akas Diyos, ken mangisalakan iti biag mi, ken tatambat nga oras nga talaga Lord God ket talagang awaten mi nga naimpapuswan iti sasaom ket kan na kami Panginoon iti excitement nga mga amupay ken ka nga naun-uneg iti panagbiag Lord God
Ket aramaten na kami, O Lord God, nga da kami ket agbalin kami nga testifier mo, O Lord God, iti kaaduan. Deti tidawat mi itinagan ni Hesukristo, nga po mi. Amen. Sige, Len. Praise the Lord. Ket I hope nga na-acceptar tayo ni Heso Kristo nga si pupuso itang harabii tapno ti kasta ket agbyag tayo kadetoy pannakirelasyon tayo ken kuana ket dumakkel daytoy nga pannakirelasyon tayo ken kuana. Sige nga rod kakabsat, mapantayo nga rod met kadagiti announcements kasi adda dagiti maang-angay iti ministry nga naduma-duma nga aktibidades kung natay kumangem bunga lang detoy gayam kakabsat iti pannakirelasyon tayo ken ni Apo Heso Kristo. Yelo, ano man, ading. Sige, kakabsat, dagitoy na duma-duma nga schedules tayo. So, Lifeline, so datay mangmanghigan tayo, makikita tayo iti every Wednesday, 6:15 p.m. Isusangsang kamay sa tayo met lang kakabsat nga makidanggay kadetoy nga Lifeline ti every Wednesday. Lifeline topic review isu detoy data ngem detoy ket scheduled from Thursday to Tuesday. So itultuloy tayo lang kakabsat iti dumngeg wenno agbuya maki-join kadetoy nga Lifeline topic review. Even iti DIPF every first Saturday of the month. Kastamet iti Freedom in Christ wenno FIC wenno EGR maangay tuno bigat kakabsat I encourage dagiti hanpay nga naka-register nga ag-register dan kakabsat ket tunubigaten ag-join da kadete na post nga Facebook or join group kunana. Tapos Sunday worship service kakabsat every 8:30 a.m. Face to face and live via Facebook page and YouTube. Live Pisol class kakabsat every Sunday 1:30 p.m. Agyaman na kakabsat ket amok nga siraragsak tayo nga maki-join kadagitoy nga schedules kakabsat. So praise the Lord. Ditoy nga rod ti naglipasan detoy nga topic review tayo ket itultuloy tayo lang nga rod kakabsat iti aggrow iti pannakirelasyon tayo ken ni Apo Heso Kristo. Ket tapno mai-close met laeng daytoy nga aramid kagayem awagak man ni Sisria tapno intay agyaman kadetoy pinangilid iti nasantuan nga espiritu kanya tayo ken dagiti agduduma nga nauneg nga revelation nga inted kanya tayo ni Heso Kristo. Ria? Nakamute ka, Rhea. Sige, kakabsat, inte nga rod iti closing prayer rin, ket idalan kayo nga rod, agdumog tayo, ket agkararag tayo. Let's pray. Wapo Diyos sa nailangitan, Lord, agyamang kami, kadete nga oras, ken pundaway, nga impay mo kanyami,
Ket nalpas man dati nga arami din O Lord God, adu dagiti lessons nga na-learned me O Lord God, ket I pray nga hala nga agpatingga nga knowledge dagiti O Lord God, na ket di may apply mi iti inaldaw-aldaw nga panagbiag mi. Aglalalo launay O Lord God nga maadan kami iti na espiritual na panagbiag nga mas umunagpay iti relasyon pamati mi ken ka ken ti panangubra iti pagayatam. Lord, dati nga panangubra iti pagayatam ket maysa nga ubraen mi Lord ket dati in kami iwaragawag dati na indaklan na sasaom iti sabali nga tawo, especially uga dagiti hampay nga makamamo wenno hampay nga nakangeg iti gospel mo. Ket Lord, iturong na kami kadagiti nga tattao tapno iti kasta ket masyaranda dati nga sasaom ket ma-experience da O Lord God dati nga ragsak nga may experience mi itatangong daway. Ket Lord, dawat ko nga tutumunggal may sa kanyami ket agbyag nga nasantuan ken makay-ayo ken ka ket i-lead na kami iti Santo Espiritu nga isu iti agbyag kanyami ket makita iti sabali nga tao for them nga ma-encouragement Lord or mawinda for Christ. Ket Lord, idawat ko pay nga salakniban na kami itanya mga atake iti diablo or anya mga atake or anya mga sakit O Lord God ket agtultuloy kami nga mangubra iti pagayatam. Lord, agyaman kami ket dati orod iti dawat ken kararagmi tinasantuan na nagan mo. In Jesus name, Amen. Amen. To God be all the glory, kakabsat. God bless everyone. Ket no adapay oras tayo, mabalin nyo pa nga i-shout out, dagiti contact na nagbuya. Tagyaman tayo, iti pinag-join da, itatang rabii, kakabsat. And another, ano manan, to no next week, handa nga maumuma. Kuya Bart. Okay, naragsak nga rabi, nga nagbuya tayo kada ito topic review tayo. Gagayon kay naragsak. Kaya tagtuntuloy tayo nga buya ti lifeline ken ito topic review. Tapos mas mulik pa iti kakapamo tayo, hindi apo tayo nga Diyos. God bless. Ate Del. God bless to everyone. Dagiti kontak nga datataya ket pataginayunen tay nga rod nga intayo dinggen deti lifeline topic nga ada nga kang kanayon ti pinangi-apply iti panagbiag. Ngayon aldaw-aldaw. Len. Sis Len. So, thank you kakabsat. Iti parang in from the start to the end. So, amin nga nalo ti kakabsat ket at karon tay dapat iti kinaragsak nga mangyaply ka tayo ito. God bless. Sis Ria. Sige, agyaman kami manen kakabsat ket agkikita tayo manen to the next nga Friday and even kadagiti dat dumapay nga schedule. So, God bless kakabsat. Thank you very much. Gagayem ken kakabsat. See you all next week. Yes.